Billingham mewn meddiant, yn ôl at Megan Bowen. Mae'n codi honna yn uchel, yn gweld Michaela Cook. Michaela Cook ar rediad ar ymyl y cwrt Cosby. Cook yn mynd i hun, mae honna'n cael ei arbed yma i fewn gan Mackenzie Olden. Da ni mond wedi chwarae 3 munud yma yn Stadiwm Dinas Caerdydd a dyna bedwaredd gol Mackenzie Olden mewn 2 gêm i'r adar gleision. Shannon Evans o'r cefn i Caerdydd, y bas yna i mewn i hanner Abertawe. Mae gan Michaela Cook i lawr y dde ar ymyl y cwrt Cosby. I mewn i'r cwrt Cosby a mae'n cael ei baglu gan Maddie Murray. Dim amheuaeth gan Tegid Richards y dyfarnwr. Mae'n pwyntio yn syth at y Smotyn. Cic o'r Smotyn felly i'r tîm cartra yn fan hyn. Laura Cyrnock yn erbyn Amelia Fawkins. A honna'n hawdd i Laura Cyrnock yn syth i'r gornel isa. Fe sgoriodd i ddwywaith wythnos dwythaf, a hi sy'n dwblu mantais Caerdydd yma pnawn yma. Y bel yn hanner Abertawe yn cael i'r rhyngipio. Amy Long sy'n casglu i Caerdydd, mae'n codi honna i gyfeiriad Mackenzie Olden. Ar ymyl y cwrt Cosby, mae'n tynnu hi'n ôl tua'r canol, a pwy sydd yno? Michaela Cook. Ychydig dros hanner awr wedi mynd yma yn y brif ddinas, ac mae Michaela Cook wedi cael y drydedd. Michaela Cook felly yn creu ac yn sgorio gol am y drydedd gêm o'r bron i'r adar gleision. Fion Price yr eilydd i Gaerdydd. Mae'n derbyn y bel yn ôl, yn croesi tua'r canol. Madison Perrott, yr eilydd arall oedd yno, ond digon o bwysau gan Abertawe i sicrhau mai dros y trawst oedd honna mynd. Emily Richards ar gic gornel i'r ymwelwyr. Emily Thomas gafodd i ffen arni, ond honna dros y trawst i Abertawe.